Martin Iaia, fáilte gún blá, neachas uda, ha sin cléint sin go bhfuil maoim-sneachda ann an Drumnadrochit sin dú. Ha sin dul nó beá go éile dábhanach. Hello, duine. Is me sé eile dábhanach ar son BBC an blá, ha mi beá ans Drumnadrochit sa Ghlinn, ba maoim-sneachda ans Drumnadrochit agus bha Arnold an sin ans a bhú. Tapal éidir son a halh mí eile is me se Arnold Jackson vo www.haaliensbeo.com agus bha mi dúr dul go Drumnadrochit is an a feici Nessie ach bha mi dúr dul go in groceries agus thachair rútacin cear. Dé bh thachair sé sin? Brí mi mac agus thunig mi UFO Hillicin bímorm agus bha mi scéach agus jaallbhes a spot hanut facalan acham sa bhai ho Scunneal. Okay, tapal at Arnold, and this has sin dul-rás gun studio, tapal leif. Apar scialach Russian Arnold. Gima inch noch. Ach, nas tráia bheit éile bríon rí maoim-sneachda. Okay, and this ha mi le John agus Oirig. And this ha mi seo le John agus Oirig. Well, bha mi suas a Ghlinn a choid súil ar na cúra mar seafar seo nuair a chosaí a talamh a cria. Oh yes, that's right my dears, bha talamh a dul crutche. Bha mi dúil an féin fiag bh mártaí ach what was it? It's on a fence again. Ach agus a féin a crack leis. Bha mi dúil a féin fiag bh mártaí is on a fences ach is gas bhain na cúra dúna na féin amach. Oh, cumar ha Marty grai. Ha cearsciúr ach bec an frenasach. No wonder. Tapal John agus Irish. Bha gra bha féimich ar forklift is gas húit an fiag an Larry. Oh, maybe féimich strúpak. Ha mi smuntsin bhí féimich ar rútacin is láit na strúpa. Oh, hanya coffee comes to each. Tapal John agus Irish, and this has sin dul-rás gun studio. Tapal at éile. An sa studio colorúm ha Marty a bheit driving láideach nuair a thachair an crí talbhain. Fis gur má Marty. Fis gur má grai. So caite an bhuain ar a thachair an maoim-sneachda seo. Well, bha mi driving sus a Ghlinn ar son carateach an John fighting in an túna secha, bha mi tuis fiag ar son the fences. Anja sin nuair a thosaigh an maoim-sneachda. Aye. Bha mi driving ag snúir sin dearach mi an lári a crathach, smúnich mi chanéal seo má. So pull me sus is smúnich go bhá rútacin cear leis an lári, a feid ceiscear. So dé bhain. Well, sin ar bhaich mi go bhá fiag ar shift ag ar chuil an lári. Lé mi amach, dú mi an doras an lári agus go hopan héit an fiag far an lári agus apar fuin. Ó go seala gorm. An bhua I cearsciúr, fé mi go ró sin chur an checkoist. Well, root big, stocha, ach, fisak it heen, driving ar fiag an at, díroch mi hín sem rad, well fisak it, chanéal tarcur is drug on him. Sin má bhí clinching Marty, an dúrú an fiagarás ar an lári cearsciúr. Aye, heard, Hannick John leis an Portland. Well tapal éidir son bhríon room, agus Shit away hills. agus tapal éidir son a hila duine a ha géistá, ha mín dachas go bhfuil sibh ila sábailte a sin bhfuil an blá.